kesibukan nia, markurang biaya ni epeng nia, aso arana inda bahat kesukaan ni boltok nia. On ma alak na sonang na momodung, aha do gule ni umak, sanga aha ma da gule ni umak nai. I umak do panggang, ninda. Ualap do cincang i tu pasaran, inda. On ia aha di umak, sanga aha na dong ma, na sude pade do. Cocok ma ututung balanak on, i ma. Itutung ia balanak on, ituktuk ia tu panggilingan i, ibuat ia bawangna sotik. Na ke ma. Na biaso on ita kaji, alak na terpada di panganon on, tenang, maida upala ke umak i tu Saba. Ibuat ko indahanmu sotik tu baskom-baskom na menek-menek i, isolotkon ko budu. Itutung budu on sotik. Ibaen tu bagasan ni baskom-baskom on. Unjung do ipangan kamu budu? Tabo do. Tabo, apalagi i Saba an. Icibit-cibit ko budu i dot lasiak i. Butong ma. Angkon na manuk langa? Inda. Angkon na rondang? Inda. Aha do? Budu. Masung siap sabamu sampe ko tu asar, sampe tu gaduan. Aha modalna? Budu. I ma alak na momo terpada. I ma alak na momodung. Aha do tujuan i? Butong. Sudena mambutongkon do on. Tinggal lagi selera i nga terkendalion. I ma sususah ia. I ma sususah. Jadi harani i ma, umak-umakku, ayah-ayah na dimuliaon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pala terkendalion kita ma masalah boltok on, na bahatan waktumu tarpargunaon ko. Ai ma. Wa syughlan wa a'dhamuha dararan, na paling hebat mudaratnya, wa atharan, dan pengaruhnya. Aso on li'annahu al-manba'u wal ma'din, on ma sumber penyakit. Harana ia pencernaan, on ma sumberna. Fa alaika izan bisiyanatihi anil haram, maka mestilah kau menjaganya daripada yang haram. Jadi pertama manjago boltok on ulang pangan na haram. Makana di bulan Ramadan on, pala madung ita jago panganonta, tontu di bulan Ramadan tanda do dabo marniang tile. Na mela i adalah daging-daging yang tidak baik. Ai ma. Pala bahat do ilala ho susutna, ben bahat nama isi na haramna. I ma so na degesan wajahmu di bulan Ramadan. Aso deges, martamba cerah nida. Aso harana pengaruh nur ni puaso i, ona tu sibukta. Olo, nur ni puaso i di dalam keteranganna manambah tu luar. I ma so na deges-degesan kalak di bulan Ramadan. Na tenangan, na degesan nida, aso harana ma marmelaan na kotor-kotor nai. Harani i ma, jago ma sian na haram. Maka pala ro bulan Ramadan i, na iela nia tarmasuk ma na urang deges nai. I ma so jop roamu na ro i Ramadan on. Sonang roamu na get ro Ramadan on, olo ma. Sonang. Bope susah, bope male, male de. Ulang dokon na so male. Adong do anak boru, male do ilala ho uak na puaso on, inda taraso ulala amang i nia, gabus de. Goarna pe na so mangan. Pasti male, pasti manguas, jago ma sian na haram. Wassubuhat, awalan, i ma na parjolo, manjago boltok, ulang masuk na haram. Sada. Tsumma an fudulil halal tsaniyan. Na paduana, jangan berlebih daripada yang halal. Ison ma ita ona. Berlebih-lebih. I ma so na bahatan gulemu na bari. I ma so na bahatan gulemu na sayang. Pala manyogot, ma iambungkon. Apalagi manombo orja. Olo, na adong ma indan bungkus nia, ke dope ia mangalap. Tu sude alak na di masyarakat on, ami aropkon ro ma mangalap. Oban mantong baskomna. Dua ma ia alai, ioban ia baskom na godang. Kasidunganna iambungkon tu toru manyogot. Mubazir. Innal mubazzirina kanu ikhwanasy syayatin, wa kanasy syaitanu li rabbihi kafura. Innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Na mubazir i dongan-dongan ni setan. Nangkon ko pamilaskon, di kesehatan pe ngana cocok i pamilaskon. Harana mangoban lemak, mangoban panyakit. Jadi usahoon ma mangagakna, ulang marsayang-sayang. Pe na dompak adong do i di ho, an so nda mongai lala ho, adong do masona suada. Adong do masona inda dong. Adong masona. Olo, ulang mubazir. Gulemu ulang mubazir. Indahanmu ulang marlobi-lobi di bulan Ramadan on. Parbukomu nangkon ma songkal-songkal tu. Ma adong toe bongkona, adong dope toge. Kan na sajalan de. Kasidungan na icampur ia kue bongko on dot toge, ipamasuk ia buseng roti, satonga dope mardalan mamogo. Aso ambisi. Ambisi terhadap makanan tidak bisa dikendalikan. Ulang mubazir. Koum-koum tai bahat na so dong parbukona. Aha ma ia parbuko nia, tamar ma ia sada, atau aek ma ia, i ma ia parbukona. Tamar on diusahoon songon kajinta di luar tempat di pangajian, na degesan tamar on angko na dong di bagasmu bulan Ramadan. Olo, ni'mas suhur, ni'mas sahur at-tamru. Sadeges-deges mangan sahur tamar. Ari so he do i. Olo, sadeges-deges mangan sahur, ulang lupa mangan tamar. Jadi, tabusi tamarmu di bulan Ramadan on, laos mangan sahur, buat tamar bope martolu, pangan jolo, baru mangan. Olo, angko na dong sude tamarna. Tabusi tamar, buat 10.000. Olo, ulang ko maretong, jat 10.000 guru, bonga dua tumpuk in balanak ini. Ulang etong tu balanak. Ado, aha ma panganon na unjung ipangan Nabi dot ipangan ko, tamar. Unjung ipangan Nabi, unjung. Unjung ipangan ko, unjung berkah. Anggo bulung gadung, wallahu a'lam, sanga unjung ipangan Nabi. Labu siam seno. Wallahu a'lam. Te anggo tamar, ma ipangan Nabi i, pangan tamar i berkah. Aso, harana mengamalkan sunnah, ma ianjurkon Nabi. Ni'mas sahur at-tamru. Sadeges-deges panganon di waktu sahur, na mangkuatkon dot mendatangkan berkah adalah tamar. Marsitabusi tamarna be ma. Olo, leng aropkon nelen ni alak. In kanat laka himmatun fi ibadatillah. Dua dalanna, anso ita apabila bercita-cita beribadah, menjaga makanan daripada yang haram, na paduana ulang berlebihan di dalam makan yang halal. Tarkendalion ko panganonmu, insya Allah rame maribadah. Olo. Anggo mabahat tu dabo, sangajo ligin ma. Anggo jabat manyampak aekna tu lasiak i. Ra de deges. Ma aek tu. Nda langa deges kawan coklat mi, ma aek tu. Bahat tu aekna rupa. Aek on iperluan coklat i de. Porlu de tu lasiak i, ima so isiram. Loja ua i manangkokkonna aek i ngun toruan. Aha do karejoon ula ningi bangun balikan. Manyiram lasiak. Berarti lasiak i porlu aek. Tai anggo ma aek tu. Malos do. Ai ma. Mangan on butuh. Aso, so kuat sumbayang taraweh 23 rokaat. Anggo nga margogo i madai. Apalagi tarpalan-palan ami baen. Inda na husukkon na sumbayang i be. Aha ma on di roa nia. Na lembet mantong Ustad Nurdin on nia. Aso, harana male, berarti butuh makanan. Betul do? Tai pala mabutong tu ma aek tu. Bea do. 10 rokaat dope maget kaluar ia ngun so. Aso, porlu tu luar. Manyego-nyego do. Get marsitundu do. Ai ma. Jadi amuna mangaji on ise na tarmarsitundu na tarkuat do nangkin mangan. Jadi butuh energi, butuh makanan, tai mabahat tu, mabutong tu, ligin lasiak i, ligin coklat i, ligin apea i, ligin bulung gadung i, anggo jabat ma aek tu. I ma pala get bibi ma, pala get gumorsing ma, pala get mardanon ma eme i, i Ima so porlu mangkiang. Olo, anggo mulo-mulo nai daganak i kuat ko mangan, so kuat tenagamu. Anggo jabat model-model ko on, angkon mangkiang mon. Olo, angkon mangkiang ma aso, ma muloi bibi, ma muloi get gorsing. Ulang baen aek na dosa. Aha do mangkiang. Hamu pe angkon na iang ma, sude ges masak nai. Mangarti do hamu? Angkon mangkiang do boto. Ulang ma bahat tu na idamu be, ima ilen Tuhan di hamu tobang-tobang on, inda sajia tenaga be. Sulang ko sian ruke tu pasaran, aso su iang matai. Bodo wa. Inda sian ruke tu jagal panganonan, su iang selerai. Nda do tua, nda tahan. Nda do uak tu pasaran, nda tahan. Iang ma matai, iang ma roai, iang ma selerai. Aha do ma? Selera akan kematian, selera akan ibadah, selera membaca Al-Quran. On ma di bulan Ramadan, su mangkiang jolo ita. Rada muda get mangkiang on. Angkon na iang do, dung i iang, deges ma pangkiang nai. Sangajo boto, pala uida di ita an di angin barat, impal. Eme. Aso, ada na deges aekna. Deges pangkiangna. Pala iang ma, topak ma deges. Bulan Ramadan, sasadari iang. Aso, subue. Subue, olo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Ma tolu juz. Aso, ma iang. Jadi songon i ma da, na matobang on, iang ma. Pala por rohamu maribadah, olo. On ma puaso on, syukur ma, mudah-mudahan nian sehat-sehat kita. Dot kita sumbayang taraweh, butuh makan, butuh minum, butuh parbuko, butuh tai kendalion. Isi do suliar. Isi do suliar. Nah, ai ma. Nah, anggo jabat dung sumbayang magorit, muloi ma godok. Andigan ma na paling godok sibukmu sadari ari rayo. Betul do ilala hamu? Aso, harana ma manyampak aek nai. Butong tano i. Susah do? Susah. Sumbayang duha pe get su dapot ia. Lalu dope ia mambaca Quran songon na tuarian sajuz? Inda be. Lalu ia dope lapan rakaat di duha nia? Inda be. Aso, harana ma deges bondar mula. Nda tumpat be. Jadi on ma da ulama-ulamanta i na jolo, na bahatan kesempatan ni alai maramal ibadah, aso, harana salah satu na paling hebat waktu dan menyita kesempatan memikirkan biayanya adalah makan. On ma da ikendalion kalai. On ma ikendalion kalai. Maka di bulan Ramadan, mudah-mudahan nian deges-deges taroban kita Ramadan on. Harana on syahrus sabar, bulan kesabaran. Wa yuzadu rizqul mu'min fi syahri Ramadan, na itamba do rasoki ni alak na mukmin di bulan suci Ramadan. Ulang ko mabiar na su dong rasokimu. Adong de. Ama. Yang alak na maradong i di bulan Ramadan na mur masitutu ma ia marsadokah. Inda pe ilehen nang umak sannari di bulan Sya'ban on, di Ramadan on ma. Aso di bulan Ramadan on, adong hadis ni Nabi riwayat At-Tirmizi, afdalus sadaqah fi syahri Ramadan, sadeges-deges marsadokah di bulan Ramadan ma. Pala adong sadokahonkonmu di bulan Ramadan. Ulang na su adong sadokahmu, ma sayang waktu i, sayang hartomi. Ha? Ulang ligin sadokah ni alak na lebih hebat sian ko. Anggo ia huibon ko i tu musojid an sakali ke 50. Olo. Au aha den tong baen ningmu, bolgang bulung botik i. Tabo baen uramna. Oban tu jirenmi. O angkang, manggule bulung botik au ison bo. Nangkon ko mamolgang be, boleh baya, au pe na susah ma au na get manjalaki bolgangon on, ning ia. Nah, mangan ia. I ma na adongmu, adong sipisangmu, oban tu musojid an. Olo, su ipangan kalak na marbuko i. Olo, ulang sai pikirkon, ah, na su puaso bage derangku na mangan nai, ulang ligin i be. Pokokna oban tu musojid an. Fa innama yalzamuka tajannubu bi thalathati umurin. Aso Aso ma ita padao sian panganon na haram, dohot ita padao sian makanan berlebih na mambaen kita godok maramal ibadah. Idokon Allah di bagasan Al-Qur'an, "Awwaluha asran min nari jahannam." Na pertama so terpeliara iba sian api narako jahannam. "Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Alak-alak na makan harta anak yatim, berarti pangan ia epeng na haram. Zulman, dalam keadaan zalim, ngana hak nia. Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Na ipangan nia i di boltok nia i api do i. Ulang ko mangan api. Ulang ma jolo ibaen ko tu boltokmu api. Ummandai gule do manombo mamilas tu mama tu porpor ko. Apalagi ma api ipangan ko. Ulang pangan na haram, na mangan api do ho i. Na mangan api. Wa sayaslawna sa'ira, angkan irasoi ia ma neraka sa'ir, api yang menyala-nyala. An-Nisa. Wa qala Nabi, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih." Setiap daging yang ditumbuh daripada yang haram, maka nerakalah yang lebih pantas menjadi tempatnya. Jadi inda tola ipangan na haram, anso ulang tu narako iba. Olo. Na paduana, anna akilal haram was syubhah matrudun. Alak na mangan na haram dohot na syubhat ditolak amalnya. La yuwaffiqu lil ibadah, tidak pantas ia beribadah. Inda pantas ko maribadah anggo na haram do sumberna. Inda wajar isumbayangkon ko di bagasmi, pala parsumbayanganmi epeng na riba. Inda wajar ko mansujuti epeng na riba. Inda wajar. Inda wajar ko mangan dohot maramal ibadah mamake bajumi, pala bajumi na haram, ulang patidaon tu Tuhan, ulang solungkon, ulang talokungkon, pala epeng na haram, aso ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pala sumbayang ko bulan Ramadan on, ke ho tu musojid, ligin solopmi, na haram de? Na haram? Inda. Talokungmu? Ampun, buatmu di Pasar Baru? Inda. Di musolla i? Inda. Abitmu na haram? Inda. Abitkon na ngun dia don? Na ikirim ni anakku don ngun Medan. Talokungmi? Na itabusi ni parmaengku do. Pala adong. Ngun dia do talokungmi? Na utabusi don sian na mangomo. Sajadah nai? Na mangomo. Na ipakemi sude? Na halal. Allahu Akbar. Parbukaonmu nangkin? Na halal. Allahu Akbar. Na ias do rupa sude. Itolak, iz la yasluhu li khidmatillah. Tidak layak dia untuk berkhidmat kepada Allah illa kullu tahirin mutahhar, kecuali suci lagi disucikan. Qultu ana, aku berkata, alaisa Allahu ta'ala qad mana'al junub anid dukhul fi baitihi. Sedangkan alak na junub sajo, mai do mo, alak na berhadas besar sajo, ilarang Tuhan ulang juguk di bagas nia. Na kotor do, junub ia mangido mohop, na halal do. Ima ia kotor ia berhadas besar. Jangan kau duduk di rumahku. Apalagi ma ioban ko na haram tu bagas nia. Makana mensucikan diri daripada yang haram sangat mesti. Na junub do ia, na marhadas besar, inda tola kehe tu bagas nia. Wal muhdis an massi kitabihi. Inda tola alak na marhadas menyentuh kitab nia. Idokon Tuhan, wala junuban illa abiri sabil hatta tastaghsilu, hatta taghtasilu. Ulang kamu mandonoki tu bagaskon anggo na junub do, kecuali sekedar lewat, kecuali kau sudah bersih mandi. Aso ben muliana, umbagas nia i sajo nga tola, apalagi donok tusia. Ulang donok-donok ko tu kobunkon, apalagi ma get mangido ho. Hah? Si anu ale, ulang ko donok-donok tu rambutankon nia. Adong dope harapan get mangido i. Um donok pe nga tola. Apalagi get mangido. Mayambat ia kinan. Alak na marhadas kecil, inda tola ia memegang Al-Quran. On manombo marhadas ia, ipapindah ia Quran i dohot tangan nia pake lapik. Tola langai, nda tola i. Inda tola alak na marhadas kecil mengangkat Al-Quran, hamluhu wa massuhu, menyentuhnya pe nga tola. Anggo na marhadas besar, mambacana pe nga tola kaluar ngon baba nia alif lam mim i. Aso sai na hebatna Tuhan memperhatikan kebersihan dohot haiasan. Ima so ias kita na manghadop Tuhan on te. Ara na miakna ntong ima panganon i. Jago ma. Oliaro ma. La yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh menyentuhnya, inda dong na menyentuhi kecuali orang-orang yang suci. Ima di dalam surah Al-Waqiah. Sotikan nai. Wa qala Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah, "At-ta'atu mahzunatun fi khazainillah." Taat on tersimpan di dalam gudang Allah. Taat on da bona igudangkon do on. Ibaen ma i gudangna taat i. Taat on di bagasan ni gudang. Inda sumbarangan ilehen Tuhan on taat on. Aso arana taat on emas, intan berlian. Ima so isimpan Tuhan fi khazainihi, di dalam gudang penyimpanan. Di bagasan ni gudang isi do taat on. Ima, wa miftahuha ad-du'a. Anak kuncinya doa. Songon i do ntong pala na ionjapkonmu. Ma ionjapkon ko epeng i. Pala porlu aget mambuatna ipangido. Oma, jau ma epeng i. So baen na so ipayakkon i. Anggo na ipayakkon do kan nga ipangido be, baen na ibuat ma i songon i. Epeng ni umak do on nia. Pala ro umak nia mamela 30.000. Ise buseng do mambuat on. Ho mambuatna inda, ho mambuatna. Tai pala na ikunci lamari i, tontu angkon na ipangido i. O Tuhan, len ma di au taat. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna li ta'atika wa ta'ati rasulik. Len ma di ami Tuhanku kesinaraan, kekuatan mantaati ho dohot mantaati Rasulmu. Inda bisa ho manjadi ahli taat tanpa campur tangan Allah. Inda bisa ho manjadi ahlu tarawih tanpa keinginan Allah. Inda bisa alak nai manjadi ahli masjid tanpa diinginkan oleh Allah. Inda bisa ho manjadi ahlul Quran tanpa ada keinginan Allah. Imokah pe ho nga unjung ko mambaca Quran anggo nga ilehen Tuhan. Hah? Imokah pe ho nga hotom ko Quran anggo inda dihidayahi Allah. Aduh. Aso arana Tuhan punya campur tangan. Makana pangido gogo roamu. Anggo situtu roamu, insya Allah ilehen ia di bulan Ramadan on ma pangidoan. O Tuhanku, len di au sinaraan na maramal ibadah on, na lek godok dope Tuhanku sibukku, nda pe na lincah dohot na liar na malosok dope, buka Tuhan, mandoa ko tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asnanuha al-halal, kunci on, anggo inda dong ragina da bonga tarbuka ite. Ima sude kunci adong ragina. Ragina, giginya adalah makanan yang halal. Pangan ma na halal, insya Allah tarbuka ma i sinaraan i untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar." Bahat do alak on na maribadah tonga borngin, marzikir tonga borngin, laisa lahu min qiyamihi, nga dong dapot ia sian maribadah nia tonga borngin i, illa sahar, kecuali kepayahan berjaga malam. Kecuali mengantuk. Kecuali mengantuk. Wa kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' waz zama'. Banyak orang yang puasa, inda dong dapot ia sian puaso nia i, kecuali lapar dan haus. Berarti angkon jago ma ita on di bulan Ramadan on, terutama panganon dohot anggota-anggota tubuhta, jago ma puaso on. Qad azallakum syahrun mubarakun, syahrun azimun mubarakun. Pala di akhir Sya'ban, marpidato ma i Nabinta. Aha ma, hamu sude sahabatku, ro ma na manaungi hamu, nangkan mamayungi hamu, manjago hamu, syahrun azim, bulan na mulio, bulan na iborkatan, nangkan ro ma mamayungi hamu, azallakum, Alak na sonangna, alak na di bagasan ni payung, di toru ni payung. Ise ma na damena ison, alak na suo na las ni mata ni ari. Betul do. Ise do alak na salamat di padang mahsyar, salah satuna alak na mandapot payung, ima payung ni aras. Kan i do ntong, pitu golongan nangkan ipayungan, termasuk ma dua na marsudaro, na marsuo karena Allah. On baya na get puaso, ke au jolo mangaligin kakakmu, ke jolo uligin kakak, ke jolo uligin sudarongki, songon dia na caritoon na jolo. Ai mete. Olo. Malungun kulala ke au jolo ziarah, ke jolo uligin ompungmu, satonga taon on ma baya na so uziarahi ia. Alak-alak na marsudaro mandapot naungan di padang mahsyar. Alak na marsadokah dohot tangan kiri nia, nda iboto tangan kanan nia, nda iboto alak bona parsidokah. Mandapot naungan. Damai di padang mahsyar. Olo. On ma pala tu Sabah ibaen ko kupiah na bolak i. Aso sutagina manggaori. Ai ma naungan. Di ari kiamat nangkan adong na mandapot naungan. Ramadan on ibaratkon Nabi mandot payung. Suborgo ho i toru nai. Ima su na borgoan di bulan Ramadan. Sonang do le rohamu di bulan Ramadan wa? Tagi do. Tagi. Susah do. Hah? Inda. Aso arana ate-ate bahagia. On ma aroro ni bulan Ramadan, ro ma payung. Nangkan manaungi ho, syahrun azim, syahrun yang diberkahi, bulan yang besar, nangkan manaungi ita, manaungi rohanta, manaungi ate-atenta, na mangalehen kedamaian, kebahagiaan di ita, on ma di bulan suci Ramadan on. Sobar kita na puaso i, ulang seru mangupat ti le. Bope adong na sala ida ho i bagas, ulang ko seru matubekbek. Olo, abis jolo bulan Ramadan su baru ungkap. Anggo di bulan Ramadan on bahat salana so ho. Olo, aha pe na idamu na su pade, sip ko. Olo. Na idokon ko ntong nangkin mamasu pinggan do. Ha, ke ia mamasu abit. Na idokonmu mamasu abit do, ke ia manaktak alaman. Nda sesuai. Ha, ma ipesankon ko, naron mamolgang ko, manggule ia. Alah. On ma laonon i te. Olo, inni shaim, aku puasa. Na puaso do au on ningmu do. Ha, on manombo ma puaso ho, lek soni sipatmu. Kendalion ma, inni shaim. Wa an Ibni Abbas, la yaqbalullahu salata mri'in fi jaufihi haram. Inda itarimo Allah Ta'ala adong di papangan nia, di boltok nia na haram. Jadi na parjolo manjago boltok on, manjago na haram, di bulan Ramadan on ulang adong pangan na haram. Olo, sada. Wa amma fudulul halal, adapun berlebih di dalam yang halal. Halal do te marsongkal. Songkal tu na halal. Tola dei mangan na halal, i ma na wajib i, mesti. Tai inda tola songkal. Apalagi di bulan Ramadan, tabahatan da bogiot. Ke ia tu Sabah an ida ia botik na mongkol jujar. Ida ia buseng isi naron sanga aha panganon si bodak, muap melala ia buat. Taboanon naron ning ia. Kasidungan na martumpuk parbukoi di meja makan. Jangan berlebih. Wa baliyatu ahlil ijtihad. Wa amma fudulul halali fa innahu afatul ibadah. On ma penyakit ni ahli ibadah. Alak-alak na marahli ibadah, alak na mardalan menuju ibadah, panyakitna kuat mangan. Jadi pala kuat mangan, on ma nangkan manghalangi ho maramal ibadah. On ma di bulan Ramadan i na bahatan ibadahmu. Kendalion i. Fa inni ta'ammaltu, aku berenungi ning Imam Al-Ghazali rahimahullah, fa wajadtu fihi asyra afatin. Aku perdapati di dalam makan yang berlebih 10 kebinasaan. Hunna usulun fi hadza sya'ni. Al-awwal, anna fi kasratil akli qaswatul qalbi wa zahabu nurihi. Pertama, pala bahat ma na muda i mangan waktu marbuko. Bahat-bahat kita mangan, on ma qaswatul qalbi, na mambaen ate-ate makaras. Wa zahabu nurihi, hilang cahayanya. Mela cahayona i. Inda marnur. Aso diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tumitul qalba bi kasrati ta'am wasyarab. Fa innal qalba yamutu kazzar'i, on ma nangkin na itadokon i. Olo, bahat makanan, bahat panganon, on ma na pamate ate-ate i, songon dia nangkin mapupuk tu mumba jabat. Inda na mardanon rupa. Aso mumba. Mabahat tu pupukna. Jadi sekedar do ita pala mangan. Pala mangan kita songon dia ningia kal qidri tahtal qalbi taghli, seperti ningia udon di bagasan ni ate-ate yang aha on, na mendidih. Pala mendidih ma, gok ma timbusna, timbusna i ma na mambaen lomlom. Jadi di bulan suci Ramadan on, na pertama tandona na beteng ko, ulang paturut manganmu. Masadarion ko inda mangan, pala mangan ma ko tu magorit, inang go inang, abis ia na jolo ni ai. Nga pe na beteng ko i. Nga pe na beteng ko i, olo. Alak na beteng i, ise do na beteng? Alak na mengendalion keinginanna, mengendalikan nafsunya, i ma alak na beteng. Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Mamela ita ngun jihad na godang na menek menuju jihad yang besar. Apa itu ya Rasulullah? Jihadun nafsi, berjuang melawan hawa nafsu. Jadi idokon alak na beteng, inda ipaturut. I ma na beteng i. Alak na kalah na paturutkon. Anggo ipaturut ia na kalah ma ia i. Ulang paturut terutama panganon, maka on ma alak na monang. Fakasratul bukhari tukaddiruhu, bahat ningia asapna, maka akan mengkotori, wa tusakhimuhu, dan membuat hitam. Lom-lom. Jadi daganak i pe sunga pintar-pintar, baen bahat-bahatna do mangan. Sude jajan. Sude ipangan. Malosok ma i godo. Dai on di alak na dung melatih do on. Alak na dung mencoba beramal ibadah, bisa ia mambandingkon maribadah waktu butong, dot mambandingkon ibadah waktu male. Cubo do tong jolo. Olo, cubo. Naron ko tu zuhur, mangan ko sakuatna. Sanga tarzikirkon ko do zikirmi sude. Incogot kendalion mangan. Sanga ro do nur ma'rifati ngun bagasan ni ate-ate. Ro mei. Ro mei. Aso harana sibuk taon ringan. Betul do ua? Nayang. I ma anggo mangan ko jolo baru sumbayang magorit, nga da urus i be sila-silamu. Da urus sila-silamu i. Mangan ia baru sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah." Astagfirullah, astagfirullah. Bele-bele marzikir-zikir ia, "Assalatu wassalamu alaik," nian muse jita. Na isa buseng ma dongan. Masak roa nia na isa buseng ma, aso mago do. Nda liar be. Cubo marbuko parjolo. Buat ma parbuko na paling deges. Aha ma na paling deges parbuko? Aek. Air zam-zam. Air zam-zam. Pala inda dong air zam-zam, air. Baru na manis. Na manis na so ipamasak. Aha mei? Rutop. Nda tama rutop do. Ada rutop, korma yang basah. Rutobun basah. Korma na litak. Korma na biaso ipangan Nabi pala marbuko, rutop. Nga sarua dong tu ita on i. Pala inda dong rutop baru busrun. Ada na idokon busur, korma na mapultak na rara nai, atanggulianna. Pala inda dong busrun, tamar, i ma na piripiri. Tamar ma i. Jadi nomor 3 do tamar i. Nga ita kaji on rutop biasona i Madinah. Ai ma pala umroh kita tongkin nai, kan dot do hamu? Ulang dot sajo. Olo. Anggo na get dot ko tongkin nai daftarkon supatidaon jo Rutop i. On ma na udokon i na jolo ningku. Olo amang ningmuna. Makan Rutop. Pala mangan Rutop, tolu pe butong. Tolu butong. Ima Rutop. Pala busur kontal tangguli nai. Biasona Rutop on ma ijung ita kaji, pala di Madinah biasona pala adong na puaso isi, ihidangkon ma i tu alak na puaso i ari Sinayan, ari Kamis pala umroh. Marjukan ma i di Masjidil Haram i satonga jom nai, ma isikinan ma i palastik na ibaen kalai. Ro ma i na mambagi Rutop. Pala nga busurun, tamar pe lem jo de nian, te adong Rutopna. Maraek de ni da korma nai. Na taboan i. Bordoro amu manganna. Dot ko tongkin nai umroh supatidaon jo. Rutop ima tabo manis. Pala nga adong tamar. Iba pe ipajuguk ma soni i Masjidin Nabawi, i nga tong na puaso iba. Alak na marpuasoan do, iba inda puaso. Pokokna juk iba isi ipamale-male, ibaen kalai ma i tu jolo niba i. Ima Rutop i. Pala nga adong Rutop busrun. I busuron biasona ra don mulo-mulo ibuat. Pala na tu ita on madung ijombur bage ma i. Baru ioban tu ita on, ima tamar i. Tai insya Allah bahat don tamar, na so adong i alak na haji dot na umroh. Insya Allah bahat don tamar. Ima su adong tamarmu di bulan Ramadan on. Olo wa. Tabusi do. Ulang. Ima na degesna parbuko, pala inda dong na ian tamar, pala inda dong tamar, na ipamasak na manis. Sonop, kola, kue bongko, pokokna na manis-manis ma, i tahapan patoluna me, na paling degesna aek. Buat aek i. Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi air Zam-Zam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baru pangan tamar. Air Zam-Zam baru pangan tamar. Dung mangan tamar baru mangan bubur. I do tahapna. Lagi amu do, ma, aek, dung ipangan, iinum ko aek, baru mangan tamar. Baru mangan tamar, baru mangan bubur. Baru sumbayang, baru mangan. Aturanna nga ke bebe. Nga ke bebe. Olo, inda urak be gule mi be. Anak ni pe anggi i soni ma baen, minum, mangan tamar, pangan kamu parbuko pala adong. Baru sumbayang kamu. Dung sumbayang nga siruke umak be. Ai ma, cocok ma i ningmu. Aso ma, da manggule ita non restoran be ningmu. Lek ni juo gulemu. Ala, nari ma malosoki adaboru. Jadi on ma na pertama wa, aso inda tola ita makan berlebih, anso ulang keras ate-ate, anso ulang mela nurnai, su cerah na get maramal ibadah i, anso ulang bodoh, anso ulang irekrek ia matai. Ulang irekrek ia matai. Insya Allah, sumbayang duha honon, ben na dung mangan manyogot i, na liaran i. Liar. Harana ma, madung kosong boltok i. Na paduana, anna fi kasratil akli fitnatul a'dha. Sesungguhnya banyak makan fitnah anggota. Wa haijuha wa inbi'atsuha lil fudul. Dan memberatinya, membangkitkan untuk berlebih-lebih. Nah, apabila dia kenyang, maka mudahlah ia ingin memandang, mabuk tong liar me matai. Maka di bulan Ramadan inda liar matai, ya, pit-pit sajo. So sajo, inda porlu nia ke mangaligin-ligin papaulu. Aso mamale. I ma su na tahanan kita i bagas di bulan puaso. Ro pe alak nga iroon ko. Jugo ke laman ne manambal-nambal, wa. Anggo butong, wa, bo, nangun jia damu i. Aha do na monga. Te anggo bulan Ramadan. Assalamualaikum, ete. Waalaikumsalam. Ke ma. Olo, di malangan sajo wa inang but na made. Makana alak-alak na urang manganna ikendalion ia panganon nia. Inda na mate ho i pala otik pe ipangan ho. Olo. Sehingga matanya terkendali, telinganya terkendali, lisannya terkendali. Inda get mangecet-ecet ilala. Pala adong hamu na puaso, taon ho mangecet di sopo-sopo na alamanmi dohot jiren-jirenmi sasadari, i na luar biasa ma hamu i. Nda terkendalion ho pa au pangkulingmu, na tagian dabo mangecek-ecek nga sodar iba ma jam 10. Tai nga sodar ho ma marrempotan. Betul do? Betul. Ulang-ulang i topi dalan. Ulang adong na lewat komentari. Sego puasomu ibaenna, tetapi rap rumahmu. Buat ma kesempatan jio on, manggarut ate-atemu dohot pabahat ibadah, martasbih, loja ho juguk pagulung, olo ma. Pokokna ia marsumbayang i ho, loja ho gulung juguk, paortang, abis dung ni juk ho i bangku i, aso kesempatan ma di ho Ramadan on. Aha do Ramadan? Ar-ramda, idokon ia Ramadan, syiddatul harri, bersangatan panas. Na jolo igorar Ramadan on dengan Ramadan, harani milasna. Sehingga ro ma ulama mandokon Ramadan on membakar dosa. I ma so na sonangan di ari rayo, ya sude. Pala ari rayo ho, inda mamerkon pamerkon bajumu, inda ma mamerkon abitmu talokungmu. Na godang arga abitmu, adop belakang muse merek nai. Susah roa na sumbayang na i pudimi mambaca merek ni abitmu na godang arga on. Ia na ilen ni alak do. Ia na ilen ni alak do abitmu ni ai. I na unua dimor ma ia songoni model na jolo i kotak-kotak. Boho, abitmu na baru. Adop belakang muse merek na, Allahu Akbar, kecubung. 600.000, i 700. Nah, i ma pala sumbayang ho baen merek nai tu pue tu ginjang. Sulang ibaca-baca alak. Aha do na ari rayo i ma oban talokung na baru, inda, iantara pe tartabusi ho do. Abit na baru, iantara pe unjung do ipake ho i. Aha do na baru? Ate-ate i oban baru tu musojita. O Tuhan, maru ate-atengku na baru, ma upaias. Alhamdulillah, khotom Qur'anku Tuhan. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Martakbir ma ho, Allahu Akbar, kaluar ma uakmu bagas. Martakbir ma, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau maha besar, na maha besar do ho Tuhan. Mailem ko jau hidayah i, uoban ma Tuhanku tu bagas man. Na get sumbayang ari rayo on Tuhan. Ate-ate na baru, ate-ate madung ipaias, ate-ate madung irinso, ate-ate madung imiak bungoan, ate-ate na ias, harana Tuhan, matubat do au sabulan Ramadan on. Ujago do papanganku, ujago boltokku, ujago sibukku Tuhan, kema ni ari rayo. Bope nga i lambungmu borumu, inda i lambungmu anakmu, nda markumpul dot sudaromu. Tai hau madung icintai Tuhan, madung isayangi Tuhan. Isyhadu ya malaikati. Ma abis. Saksikanlah wahai malaikatku, ning Allah di sadari ari rayo i. Wahai malaikatku, ligin, alai na marroanan, aku ampuni. Ise do na iampuni i? Alak na puaso. Ise do i na sumbayang taraweh? Ise do i alak mambaca Quran? Ise do i alak na tubat, alak na marzikir, alak na adong sadokahna? Aku sudah mengampuni mereka semua. Sude do i? Inda, na so puaso ia. Alo, na so unjung do ia ro tu musojid pala puas sumbayang pe. Tai i di bulan Ramadan i pabaru ma ate-atemu te. Tangis ma ho, Allahu Akbar. Tangis sajo nangkin uida uak i, ngantong baya mulak anak nia ningmu. Harana i, ipunten ko de torus. Inda i, aha do? Hudoahkon najolo Tuhan di taon najolo. O Tuhan, dot dope au Ramadan taon na ro. O Tuhan, sujud syukur ia, dung salose sumbayang ari rayo. Ke ma ita bo, pajolo ma hamu, hupalalu jolo duhangku. Allahu Akbar. Terakhir, sujud syukur. Allahu Akbar. Terima kasih ya Allah, mandapot au Ramadan on. Masumbayang taraweh au, alhamdulillah panjang do umurku ya Allah. Alhamdulillah, taon na ro Tuhan, au lek dot dope au. Taon na ro Tuhan, len jolo di au kesempatan buse. Ai ma. Te bantong abis Ramadan i, abis ma tiliangkang 2 ari nai do ma, ima da, subatas da boi lala roa i, nia. Anggo alak na get mambuat kesempatan di bulan Ramadan, longon ate-ate nia. Makana ita berdoa kepada Allah, ulang tinggalkon, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. On ma di bulan suci, di bulan suci Ramadan on. Masuk ma ita ngon pintu Rayyan. Mudah-mudahan nian. Amin. Jadi mengurangi makan di bulan Ramadan mambaen kita mengendalikan anggota tubuh. Jadi mengendalikan anggota tubuh on, anso ulang liar mata i, liar pati, liar tangan i, liar na mangecet i, paurang panganonmu. So me babai. Olo, inda tahan na mangecet i, da boben na male. Songon i de, inda tahan i. Dua, tapatorus soni sotik nai. Pernah get ke pangalingi norja inda? Na patoluna, aso ita kendalion na mangan on, apalagi di bulan suci Ramadan. Na patoluna, anna fi kasratil akli qillatul fahmi wal ilmi. Alak na bahat panganna, alak na bahat manganna, inda seru mangarti ia na mangaji i, inda seru masuk tu roa nia i. Ai ma, ima manombo dung mulak, aru nangkin na idokon ni anakta na unangin barati angkang, inda na uingot be dabe nia. Aso, unang kuat mangan. Ala, aso, makana alak ahli ilmu, alak-alak na menuntut ilmu di purba on, para ulama, ikendalion kalai ma i panganon ni alai, anso cas ate-ate. Inda sonak. Ra do manombo da bo sonak tile. Olo, inda masuk aek i aso ma sonak. Ima sitadokon na jolo, porlu ilayo. Nah, jadi angkon na ilayo do, pala ilayo, martahan ma i aek nai. Amu mangalayo ma amu. Olo, dung ikiang, mangalayo iang ma. Na paopatna, anna fi kasratil akli qillatul ibadah. Na otikan ibadahmu. Fa innal insana idza aktsaral akla tsaqula badanuhu. Borat ma i sibuk nia pala bahat mangan nia. Wa ghalabathu ainahu. Get modom ma i marsitunduk. Wa fatarat a'dha'uhu. Dan lesulah anggotanya. Fala yajidu minhu syai'un, dia tidak mendapatkan apa-apa. Wa in ijtahada illa naum kal jifah, malah marsungkuh ia songon dia bangkai yang terletak di tanah. Iza kunta batinan, pala alak na bahat manganna, maka dia lumpuh. Lumpuh. Ai ma. Jadi pala get kehe karejo borat, diusahoon ulang bahat mangan. Di bulan Ramadan on karejo borat ma ita, haroro ni bulan suci Ramadan on, na get karejo borat ma ita on, ulang ma bahat tu mangan. Rupana Iblis i pe salah satu alat nia mambaen kalak i bahat mamikirkon panganon-panganon. Jadi bisa ma i tileu ma. Jadi on ma kajintaon di ari na sadari on, mudah-mudahan ita jago ma haroro ni bulan Ramadan on, sonang ma roamu, borngin sumbayang ma ho, olo, pala aha pe aktivitas ni umak i, termasuk ma pature panganon di bagasan keluarga, ikhlas ko, innallaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Allah dan malaikatnya bersolawat tu alak na mangan sahur. Uligin di dalam kitab Khazinatul Asrar, ma ita kaji on na jolo sekedar mangulaki, salah satu na mambaen kia kita kuat beribadah, mambaen kita inda lemah dan lesu di dalam beribadah, kuat fisik. Dalam kitab Khazinatul Asrar dijelaskan, man qara'a surat Al-Fatihah. Ise-ise alak na mambaca suratul Fatihah selepas dia makan sahur. On monjung mo di takaji on. Selepas ia makan sahur, ibaca ia Suratul Fatihah, itiupkon ia tu tangan nia. Waladdallin, amin. Itiupkon ia tangan, ombuskon tu tanganmu, ha? Baru apuskon tu mukomu, baru apuskon tu boltokmu. Insya Allah, inda i lemah, inda lesu, dot borkat ni Fatihah i, aturanna makuat di amal ibadahmu. Ima amalkon di dalam kitab Khazinatul Asrar. Baca Suratul Fatihah, ombuskon tu tanganmu, lalu apuskon tu mukomu dohot tu boltokmu, niatkon inda manguas inda male, dan kuat beribadah, insya Allah makuat amal ibadah niba. Kitabna di dalam kitab Khazinatul Asrar. Ima usaho niba i. Sai mati lewat. Oh, pala Quran na marterjamah tola di isen tu, tola. Karena bahatan terjamah nai daripada Quran nai. Tai sadegesna ulang. Nek marudut ma ita. Takhtim i tola dei, tola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak guru yang terhormat, mangido tolong jolo di Bapak bahaso na ibacaon Bapak jolo doa atas meninggalnya Zulkifli Pulungan sapoken na lewat di Hutabargot, anak dari Ibu Nurhayati, anggota Parwiritan. Martarimo kasih hami tu Bapak. Amin. Tadoahkon naron. Mudah-mudahan dilapangkan Allah kuburnya. Semoga lancar sidang kuliahnya Nur Habibah. Amin. Mohon tu ayahanda untuk meminta didoakan saudari Nur Habibah lancar dalam menjalani sidang kuliahnya. Terima kasih. Mudah-mudahan cepat itarimo dosen i skripsi naon. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hami pangidohon tu guru-guru an. Adong donganta sapangajian na margoar si Muhammad Yahya, urang sehat, anso sama-sama ita pangidohon tu Tuhan, anso sehat songon na biaso, tarsaima. Amin ya rabbal alamin. Ayah minta doa tu anakta si Dedi Saputra, Muhammad Sahwan, dikuatkon iman Islamna, mudah-mudahan rasokina di Pulau Jawa. Amin. Amin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mangido tolong jolo di ayah mandoahkon umak nami anggota pangajian nama Hajjah Sopah Nasution binti Ismail Nasution. Adong meninggal malam Isnin di Roburan Lombang. Mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadoahkon ma na dung pajolo dimudahkan Allah keadaannya, nangkon na marhajat dalam keadaan sikola dohot na sakit disembuhkan oleh Allah, dimudahkan oleh Allah. Ala hazihin niyah, Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. في صحة وعافية وسلامة، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا، وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا، واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وخصوصا لنيتنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم حصل مقاصدهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di koum-koum nami, na binoto adong.